Iqbayliyen, Tiqbayliyin i d-yettwalin, ladɣa wid n Montréal, wagi d izen-iw ɣur-wen, i wakken ad wen-d-smektiɣ belli tidukla aɣerbaz n Inas atan tesselḥay yiwen n wahil, i wakken texdem-d akk ttawilat i ilaqen, i wakken ad truḥem ad testkelsem iman-nwen d akken, i wakken arraw-nwen ad uɣalen ad qqaren tutlayt-nsen taqbaylit deg sin n wahilen n Montréal. Yiwen qqaren-as PELO, Programme d'enseignement de langue d'origine, i tesselḥay la Commission scolaire de Montréal, ma d wayeḍ ACLO, Activité de la culture et langue d'origine, i tesselḥay la Commission scolaire de Pointe-de-l'Île. Ihi, taki d tagnit, nniɣ-as ahat ad tfarṣem tagnit, ma tellam akka deg imuras war lebɣi, yettwaḥettem-d fell-aneɣ s lehlak-agi n uvirus-agi, coronavirus. Ihi, farṣet tagnit-agi, ruḥat, skelset arraw-nwen deg wahilen-agi, atan ad twalim seddaw l'écran-agi anda akka i tzemrem ad txedmem annect-agi, wagi awal-iw ɣer da. Tanemmirt-nwen.